Baleshoni kaisano pati mung patika tesha Visakhapatnam kiri masisa train accident langma arika khorok chitham lokoroni jara thangruk teruk ke thimani mari tebo bangruk ngai tongkha sago dukhu manai rokno bo naitugui tiklai tongkha paithakni koktoma saimanka sago dukhu manka khorok bachi lukorok thimani mari tebo gobang ngai mano honi wansukmung khlai tongkha rail ni bkhakti saimanka Karnataka palini gana Raigor passenger ni train no thutai rifaika Visakhapatnam Palasa passenger train abo hai pati mung tangi patika sungmung kasai tongkha mothonai ni chaya tongma baida abo hai pati mung patika wansugui tongkha jotono pati muni salano rail mantri Ashwini Vaishnabai kok saka mantri Bokhrok Narendra Modi pati mungo thai thangnai nukhuni lukurokno 2 lakh rang te sago dukhu manai rokno 50,000 rang chubachu rinai hone goshmuruka mantri Bokhrok Narendra Modi te khaksa phasingke thai thangnai nukhuni bororokno 10 lakh rang te sago dukhu manai rokno 2 lakh rang te kisamisa sago dukhu manai rokno 50,000 rang sheb rinani bagai goshmuruka rail ni bkhaktei bio report kokkhorang